Sige po. Ganun lang ulit, ma'am. Relax lang po. Ano po. Kasi baon na baon nga po yung kuko. Sorry po. Wait lang po. Sige lang. Relax lang po. May nana po siya. Sorry po. Okay na. Hmm? Ayan. Ay. Angat ko na lang siya. Okay na po, okay na po. Okay na po, sige na po. Okay lang po, yan. Sige lang po, yan. Okay na po yan, sorry.